Hah? Ini mau tulis. Ya. Tunggu sabar. Tunggu satu-satu. Wow. Kamu nih yang minta si Uti, kenapa sih? Iya, satu lagi. Nih. Ini guys, hasil karyanya semua nih. Habis hasil karyanya si Safira dan Shakira. Oh, udah ada isinya ya? Udah ada isinya nih. Jangan ditulis di muka ya, jangan ditulis di wajah, tangan dan kaki ya. Oke? Nah, tuh gitu. Uti gambar apa? Nulis apa? Berhitung lo. Satu, tulis satu. Udah, 1, 2, 3. Nih. Apa? Iya, kenapa ditulis di tangan? Tengokin. Nah. Aduh. Kayak Tete marah, karena Tete marah. Gimana Tete marah? Ayi. Karya tulis. 1, 2, 3, 4. Ini si Uti nggak begitu hangat, si Uta yang hangat badannya nih. Nah, masih hangat. Udah 2 hari ya. Jangan lagi tulis. No. Tidak boleh bilang Ti. Jangan tulis di kaki. Saya kira. Kamu tulis apa? Alif, ba, ta, sha, ca, uta. Di ini Mena, di kertas Mena, di buku. Iya, Uta jangan tuh, si Uti tuh kan. Aduh dia guys. Kenapa Uti juga nulis di lantai? Bagi-bagi. Oh, terima kasih like guys ya. Iya, jangan lupa untuk like, comment, and share ya guys ya, untuk perkembangan channel kita guys ya. Oke guys ya, cukup dulu sekian dari kita guys ya. Mohon doanya semoga Safira, Shakira dan kita semuanya sehat selalu ya guys ya. Dan diberikan kesabaran bila diberikan ke cobaan sakit ya guys ya. Salam sehat selalu buat pejuang keluarga. Oke guys, jangan lupa bahagia, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Oke. Nah, ya ngomong kalau subscribe itu tidak ada ruginya. Jadi jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Oke. Ayo semua sini. Dadah. Lu. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katanya mau pergi. Dadah dulu. Sudah lama ya, lupa ya. Udah sebulan tidak ngontek. No. Dadah.